Deg zik akka i tella. Nnan-ak yiwen ubrid ikcem-d wuccen ɣer lḥara. Wuccen a lḥara, un chacal a lḥara. Yesqaqay akken tisfuḥ uyaziḍ, yesqaqay, yesqaqay, yessakwi-d aqjun. Aqjun yennirbi, yesseglaf. S useglef-nni yessakwi-d at wexxam. Kkren-d akk at wexxam, ffɣen ɣer lmal-nsen, selken lmal-nni, yerwel wuccen. Yefreḥ umeksa, yesself-as i uqjun, imi ten-id-yessakwi, sewwen-d imensi, zlan ayaziḍ, ččan-t. Akka deg zik i tella. D wid i d-yessakayen, d wid i d-yessakayen i yettxelliṣen. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.